neza ku kuri official. Uyu munsi tugiye gusubiramo ku makuru agiye atandukanye twagiye tubona kuri uyu munsi ku mbuga nkoranyambaga, ndetse n'uburyo intambara ikomeje igenda hagati mu burasirazuba bw'isi. Ibi bisobanuro birambuye ni uguhera kuri tariki ya 28 ndetse kuzamura kugeza kuri uyu munsi tariki 14 Mata. Ibi ni ibyagenzuwe neza nta gukekeranya, byagiye bikusanywa hifashishijwe amakuru yemejwe ava mu bitangazamakuru bikomeye nka Wikipedia, CTP, Al Jazeera, AP News, Reuters, BBC ndetse n'abandi. Byateguwe mu buryo bukurikiranye mu mateka no mu nsanganyamatsiko kugira ngo byumvikane neza kandi byimbitse. Turatangira ku nkomoko y'intambara nuko yatangiye guhera kuri tariki 28 Gashyantare 2026. Intambara yiswe intambara ya Iran yo muri 2026 yatangiye kuri tariki 28 Gashyantare ubwo Israel ifatanyije na Amerika Zunze Ubumwe za Amerika byagabye ibitero bikomeye mu kirere cyo kuri Iran. Ubu twabyita nka Bako Berit cyangwa se kuyoza abantu akebo ubatunguye, cyangwa se kubayoza icibo cyangwa se igiseke mu yandi magambo arambuye. Ibyo bitero byibasiye ibirindiro bya gisirikare bya Iran, ahakorerwa gahunda za nucleaire. Ubwo ni ukuvuga ati ibigo bishinzwe gukora ibisasu bya kirimbuzi biva kuri nucleaire cyangwa se amashanyarazi ava kuri nucleaire, abahabikwa ndetse no gutunganyirizwa misile inyubako za leta n'abayobozi bakuru i Tehran. Ku batazi ni mu mujyi mukuru wa Iran. Noneho ikintu gikomeye cyabaye, umuyobozi w'ikirenga wa Iran Ali Khamenei yishwe mu gitero cyibasiye aho akorera i Tehran. Iran yemeje urupfu rwe kuri tariki ya 1 Werurwe, itangaza iminsi 40 y'icyunamo. Nyuma umuhungu we Mojtaba Khamenei niwe washyizwe ku buyobozi bukuru bw'igihugu. Impamvu zatanzwe na Amerika ndetse na Israel byari ugukumira Iran kubona intwaro za nucleaire, gusenya ubushobozi bwa misile, kwitabara ku byago byari byitezwe, no gushyigikira impinduka muri politiki ya Iran. Nk'uko mubizi, ubuyobozi buriho kuri uwo munsi bwagiyeho muri 73 busimbuye ubwami bwari buriho bw'abanya-Iran, bemeza yuko nta buyobozi cyangwa se nta buyobozi bugomba kuva mu muryango umwe gusa, ahubwo bagomba kubusaranganya. Kandi ukamenya yuko aba bayobora Iran kuri uyu munsi ari Abarabu, ntabwo ari abanya-Iran banyabo kavukire, ahubwo ndabagiye mbese bigaruriye Iran. Igisubizo cya Iran cyahise gikurikira kuri uwo munsi kwari ukurasa misile nyinshi n'indege zitagira abapilote drones kuri Israel ku birindiro bya Amerika mu karere. Ubwo izi drone ni utudege tutagira abapilote duto cyane, ndetse tukaba twitwa kamikaze drone cyangwa se indege z'ubwiyahuzi ntoya cyane. Izo Iran ikoresha kuri uyu munsi ku mazina yazo ni Shahid, ndetse n'izindi drone zigenda zoherezwa zivuye mu bihugu bigiye bitandukanye. Gufunga inzira ya Strait of Hormuz, ubwo iyi ni inzira inyuramo hafi 20% by'amavuta ku isi ya petrol. Gukoresha imitwe iyishyigikiye nka Hezbollah, Houthis ndetse n'indi. Ubwo ni ukuvuga ngo imitwe ishyigikiye Iran ndetse na Houthi byahise nabyo byinjira mu mirwano byihuse, bishaka kugira ngo bitere Israel cyangwa se ibindi bihugu bitari kumva ku rwego nk'uko bo babyumva mu kwataka Amerika ndetse na Israel. Ingaruka mu ntangiriro, abagera ku 3,000 abava ku 3,000 kugeza ku 7,000 bahise bapfa muri Iran. Israel abasirikare 14 guteranya abasivile 27. Ubwo ni ukuvuga ngo ni abantu bageze kuri 33 bose bahise bapfa. Amerika abasirikare 13 barapfuye. Lebanon abarenga 2,000 barapfuye. Igihombo cy'ubukungu cyageze kuri miliyari 300 kugeza kuri miliyari 1,000 z'amadolari muri Iran. Internet yarahagaritswe igihe kirekire cyane, ndetse leta igenera bamwe simukadi zigenzurwa. Ubwo ni simukadi zizajya zikoreshwa cyangwa se ziba
ziriho interineti kugira ngo babashe gukominikana, bamenye aho ibitero bishobora guca ndetse n'uburyo bashobora kubyirinda. Ibyiciro bikomeye by'intambara guhera kuri Werurwe mu ntangiriro za Mata 2026, Iran yihimura cyane ubwo yahise irasa misiri n'amadrone byinshi. Amerika na Israel byibanze ku gusenya ubwirinzi bwa Iran n'ibikorwa bya nucleaire nk'uko mugenda mubibona ku mbuga nkoranyambaga, bagenda basenya ibirindiro byubatse munsi y'ubutaka ndetse n'intwaro zigendera mu mihanda. Ubwo ni ukuvuga ati za modoka zigenda zihetse amamisire nabyo byahise byangizwa byihuse. Ku makuru mukwiye kumenya, nta ngabo za Amerika zinjiye ku butaka bwa Iran. Front ya Lebanon kuri uyu munsi, ubwo ni ukuvuga ngo urugamba ruri kuba hagati ya Lebanon ndetse na Israel. Israel yakajije ibitero bikomeye cyane kuri Hezbollah, itangaza ko ibiganiro byo guhagarika intambara bitareba Lebanon. Ibitero byibasiye n'utuwe n'abaturage, agace gatuwe cyane n'abaturage, kubera ko iyi mitwe ikunda kwikingira cyane abaturage kugira ngo yatake ibindi bihugu, hanyuma mu gihe ibindi bihugu bihagurutse bije kurwana, bo batega abana ndetse n'abadamu, bikagaragara yuko ari icyaha barimo barakora kandi bari kurasira inyuma y'abana, inyuma y'ibitaro, ahantu hose nyine hari ibikorwa remezo abantu bose bahuriraho. Ku ntangiriro za Mata, ibitero bya Iran byari byaragabanutse cyane kubera ko ubushobozi bwayo bwari bwarangiritse. Ubwo ni ukuvuga ngo kave y'intambara iri kugenda ijya hasi, ubwo iri kumanuka iva hejuru igenda ijya hasi, byerekana yuko ahazaza bishoboka yuko intwaro yonyine Iran ishobora kuzajya ibifite n'imbunda zitwarwa mu ntoki zonyine. Guhagarika intambara by'agateganyo guhera kuri tariki 8 Mata 2026, ubwo ni ukuvuga ngo kuwa 8 tariki 28 habayeho amasezerano yo guhagarika imirwano ibyumweru 2 ahitwa Islamabad Accords yabereye muri Pakistan, ariko Iran yavuze ko Amerika na Israel bayishe. Ubwo ni ukuvuga ngo umutwaro wose w'intambara bawushyira kuri Iran. Israel yavuze ko ibyo bitareba Lebanon. Ubwo amasezerano yaba y'amahoro ntabwo bireba Lebanon kugeza igihe Hezbollah ishiriye muri Lebanon, ndetse Iran yanze gufungura Hormuz idahawe ibyo isaba. Ubwo turareba ibyo yasabaga. Impande zombi zatangaje ko zatsinze mu buryo bwa politike, gusa nta nsinzi turabona kugeza kuri uyu munsi. Ibiganiro bikomeye Islamabad guhera kuri tariki 11 kugeza kuri 13 Mata 2026, habaye ibiganiro bya mbere by'imbona nkubone hagati y'Amerika na Iran mu myaka myinshi. Nyuma y'igihe kirekire nibwo hari habayeho ibiganiro hagati ya Amerika ndetse na Iran. Ubwo nibwo byongeye kuba, ubwo urumva nawe igihe gitambutse. Amerika yari ihagarikiwe n'umuvugizi wa J.D. Vance, Iran ihagarikiwe n'uwitwa Mohammad Bagher Ghalibaf. Byamaze amasaha 21 bikomeye cyane. Ibibazo by'ingenzi batumvikanagaho ni ibingibi. Nuclear, Amerika yashakaga ko Iran ihagarika burundu enrichment cyangwa se gutunganya nucleaire, hanyuma Iran yemera by'agateganyo gusa ibijyanye n'umuhora wa Hormuz. Amerika ishaka ifungure nta mananiza, ariko Iran yo ishaka inyungu izavamo. Ibihano, Iran ishaka gukurirwaho ibihano byose imitwe iyishyigikiye. Ubwo ni ukuvuga ngo imitwe iri ku ruhande rwa Iran, Amerika ishaka ko ihagarikwa, Iran irabyanga. Ku bijyanye n'umutekano, Iran ishaka kwizezwa ko itazongera guterwa. Icyavuyemo nta masezerano, impande zombi zivuga ko ahari intambwe nto ariko hakiri intera nini. Ibijyanye no gufunga inzira y'inyanja na Amerika, ubwo ni ukuvuga ngo kuri uyu munsi amakuru ari gutambuka nuko Amerika kuri uyu munsi
yatangiye gufunga nayo ubwayo inzira y'amazi ubwo ya Strait of Hormuz ihereye ku majyepfo ndetse Iran igahagarara mu majyaruguru. Gusa kuri uyu munsi hari amakuru ari gutambuka yerekana yuko ubwato bukomeye buhetse peteroli bw'Ubushinwa bwabashije kwambuka. Tuzareba niba ari ugutinyana kw'ibihugu byombi cyangwa se harabaye ibiganiro, nabyo tuzabimenya mu minsi iri gutambuka. Amato 12 y'Amerika yahagaritse ubucuruzi bwose muri uriya muhora wa Hormuz w'ubucuruzi. Amato y'ubucuruzi yasubijwe inyuma. Iran yahise isohoka bita abajura, ivuga yuko ari n'intambara y'ubukungu. Gusa ingaruka bifite kuri uyu munsi, ubucuruzi bwahagaze cyane, ibiciro by'amavuta byahindagurika ariko ntibyazamutse cyane nk'uko byari byitezwe. Amagambo y'abayobozi guhera kuri tariki 14 kugeza kuri 15 Mata 2026, ubwo no kugeza kuri uyu munsi, Donald Trump yavuze ko intambara iri hafi kurangira, Iran ishaka amasezerano. Umuvugizi mukuru wa Amerika yavuze ko hari ukutizerana gukomeye ariko Iran ishaka kuganira, ndetse na Iran ku rundi ruhande yavuze ko Amerika itigeze igirana ibiganiro mu kuri. Hanyuma Netanyahu yavuze ko intambara muri Lebanon ikomeza, ubwo no kuvuga ko ibyaba byose bijyanye n'ihagarikwa ry'intambara muri Lebanon ntabwo bireba ibizaba ari ibiganiro hagati ya Iran ndetse na Amerika. Umuyobozi w'ububanyi n'amahanga w'Amerika nawe yakomeje ayobora ibiganiro bya Israel na Lebanon. Washington, Pakistan, Saudi Arabia na Turkey bakomeje kubahuza uko bwije n'uko bukeye. Uko bimeze kuri uyu munsi noneho by'ingenzi ibiteganyijwe kuba byashyirwa ku murongo no guhagarika intambara biracyariho ariko bishobora gusenyuka vuba. Amerika nayo yakomeje gufunga inzira y'amazi mu majyepfo y'uriya muhora wa Hormuz ucamo peteroli 20% bya peteroli y'isi. Israel iracyarwana na Hezbollah, nta ntambara yo ku butaka muri Iran. Ibiganiro bishya bishobora kongera vuba mu minsi iri imbere. Ubuzima n'ubukungu muri Iran kuri uyu munsi, internet muri Iran iracyafunze, abaturage bahanganye n'ibibazo bikomeye, isoko ry'amavuta n'ubucuruzi byarahungabanye muri Iran. Umwanzuro, iyi ntambara iracyari mu cyiciro gishobora guhindura vuba cyane. Hari amahitamo abiri ashoboka yonyine: ibiganiro bishya bikayisoza vuba cyangwa ikongera gukaza umurego. Impande zose zivuga ko zifuza amahoro ariko ibibazo bikomeye. Declare Hormuz, ibihano, imitwe ishyigikiwe na Iran biracyari inzitizi ikomeye. Ubwo no kuvuga ngo yaba Amerika ishaka ko nuclear ihagarara, Hormuz igafungurwa, imitwe ishyigikiwe na Iran nayo igahagarara burundu. Gusa biracyari inzitizi ikomeye. Mwakoze cyane uko kwariho kuri official, kandi mukomeze kugira ibihe byiza. Don't leave without like. Mukomeze musubscribing kugira ngo tuzamuke nayo like, tukomeze kubona ibiganiro byiza uko bwije n'uko bukeye. Murakoze.